BJP ni 177 voters akhe BJP yo samung tang ye tongnai rao brang miya Chandipur Kailasahar wo CPIM wo ha. ওই তাইতো জানাই কমরেড, তোমায় জানাই হাজার হাজার লাল সালাম। ওই তাইতো বলে শোষিত মেহনতির মানুষের পক্ষে থাকার জন্য কমরেড তোমাদের জানাই হাজার হাজার লাল সালাম। ওই রক্ত লাল ধরেছি হাল, বলেছি সেদিনও বলবো এখনো ইনকিলাব। TTAADC ni past, future akhe present no si yag nai bo ye TTAADC yo, TTAADC ni website ta snam yag ha miya 1st November wo. TTAADC ni website wo chung sinai skang wo kmajama lai thanngmo somoi yo kma kma ong, akhe taoh wo tini yo kmajama ong ye tong, himba present hingmo khe tini yo, currently kmajama situation tong, kmajama khe yag nai pa aro website wo sa yag nai, akhe future hingmo khe je phainai somoi yo kmajama abo website dei, mtui yo fund ri yag nai, kma ong nai joto aro website wo se soi ye tong nai. Akhe chung abo dei kheno chung joto silai nai. TTAADC ni rang mtui yo sphai yag nai, mtui yo sphai yag abo website wo chung joto nuh nai. Phai di hing khe takhum khorao chini tuiphang ni mkhu rao dei yo chung brang kma sa phai di chung nai nailai na. Abo ni slái skang nrao joto no ma kha bangmo. Pura deso ni khupo kaham bai hamya khnai tongnai bo subscribe khe di Kaubru Khupo YouTube channel no. Whatever is happening, that video section can be put in so people also know where, what work is happening in the zonal office, speeches of Deputy CM, CM, some of our things. And somewhere we would love to see that chini Rignai ba Rishani design rao bo kuno jaga tong. That tab we can, yeah, something like that. If you supply, we can, sure, we will be supplying. O, chini tamo sinai no use MDC, boni pura hing khe tamo sinai zonal. Zonal hing khe bo aro sub link, chini sub zonal, sub zonal click khai khe village. Know your MDCs, EMs, it is already there. MDCs कौन है, उनका contact number, all that, I think if we can put the, इस पे है, sir. It is already there. Know your MDCs है? And हाँ, ma'am, हाँ। MDCs, yeah. हाँ, ठीक। Contact number, email, yes, so that people can at least be in touch with us. And the executive members and all these, their PS's number also. हाँ, and new policies वो सब करते हैं। हाँ, section we can add anytime. If you supply the call. We will do that. And either it should be Maharaja, I mean, within bracket that Bubagra should not be there. हाँ. If Bubagra is there, then Maharaja is not required. Just Maharaja, that's it. Maharaja, yes, Maharaja. Kind of thing, huh? And we can also supply you some old documents regarding the real history of Tripura. Yeah, that should be. Yeah. ठीक है. Thank you so much. Thank you so much. We can, you know, upload one old map when Tripura was in its climax. Then now, update. ठीक. Thank you. Electronic media, tei print media, tei bchini kwbangma koktma thumnai rao no puila wo hambai yaphar ou, tei bo chini oro jaga phai manjak phaijak chini MDC Sodagar Koloi, Uma Shankar Debbarma, Ganesh Debbarma, Dhirendra Debbarma, tei bo chini website inauguration khai phuru chini Maharaja tongo, Deputy CM tongo, chini EM borom gwnang Chittaranjan Debbarma tongo. Tei bo IT director ni phaisok phaijak chini CEO borok tongo. Tini chwng chini ADC haphang ni wngwi kaisa kwtal website inauguration khaijak kha. Agini je chini website tongmani mo responsive wngya, chwng nainani thangkha hinkhe time kisa kwbang nango, daiti paiya wngo. Hinkhe teibo chini o jaga o update kwrwi. Chwng jekhuno information chini ADC ni no chini lukurok nainani thangkha hinkhe sawi maya je chini ADC twma bo. Hinkhe tini chwng uansuk kha ek mas age chini IT director borom gwnang Suprakash Jamatia no ang phone khaikha. Phone khaiwi chini IT no chwng bahai khe teisa develop khai manai. Kisa chwngno chubadi hai hwnwi sakha hinkhe bo sao, chwng khai rwnai nwng sakha hinkhe. Hai hwnwi hwnkha hinkhe sakha, kisa khaigra di, bahai khe teibo develop khai manai. Hinkhe chwng chini Bubagra ni uansukmung bai chwng tini samung khai tongo. Chini IT ni bisingtwi, chini website ni bisingtwi, chini ADC o tma wng tong kha, abo joto no sai manai je twlwk twlwk chwng update khailainai, jodio tini website inauguration khaimani o kwbangma information dajaya tong kho, chini update document kwrwi kho, chini PO level ni joto officer rok no instruction rwjak within 7 days, borok information collect khaiwi rwnani bagwi chwng borokni information bai chwng a jaga thangwi chini website o department wise joto no kaham khe information sai manai. Teibo chini fund, ADC ni fund, central ni fund bwswk phaikha, state ni fund bwswk phaikha, chini ADC ni own revenue fund bwswk tong, nini kwbangma share of taxes bwswk chwng mai tong. Obo hai rok public rok nini mobile bai no o website ni bisingtwi sawi manai. Teibo sawi manai chini daily activities. Tabok chini video galleries rok rwjaya kho, chini picture galleries tongo, haiphano up to date wngya wngwi tongo. Chwng chesta khainai chini website no teibo develop khaiwi chini programs, chini ADC authority ni joto program cholai tongmani, ba chwng samung tangwi tongmani, jonogon day to day bahai khe chini website ni bisingtwi nugwi manai, obo hai je chwng bebosta khai tongo. Chwngno tabok public rok kwbangma question khai mano, tani hinkhe chwng samung tangmani no siya. Boro jaga public ni rang swbaijak kha, obo kaham khe saimaya ni bangwi ADC haphang mungsa samung khaiya, omo hai rok kwbangma bui lukurok kok swngwi mano. Kintu ang sara Tripura ni chini Tiprasa lukurokno koinani musugo, tini ni simi chini o website ni bisingtwi chini ADC ni je samung cholai tongmani, activity cholai tongmani no kaham khe sai manai. Teibo kaham khe sai manai chini past history rok. Chini past history kwbangma sai maya je chini Maharaja rok chini Tiprasa ni bangwi bwswk khai kwlang kha, abo hai rok sai maya ni bangwi kwbangma allegation khai o, Maharaja ni amolo twma khai kha, twma borok khai kwlang kha, abo hai rok siya ni bangwi no tini Maharaja ni against bo kok sanai tongo. Hingkhe chwng bo, obo bo sai manai je Maharaja Bir Bikram ba boni swkang raja tongnai rok chini dopha ni bangwi bwswk samung khai kwlang kha, obo hai rok chini past history sai manai, chini laibuma details o jaga o chwng ronani bagwi chesta khlainai. Chini ADC haphang ni eba chini museum o kwbangma document tongo, omo hai rok no collect khaiwi twlwk twlwk chwng oro jaga update khainai. Hingkhe je upcoming chini planning, phainai salo chini ADC haphang twma khainai, vision document rok, chini Maharaja ni uansukmani samung no chwng o website o joto no sai manai je chwng ADC haphang twma khaini nai tong, bwskang 5 bosoro, bwskang 10 bosoro, bwskang 15 bosoro, obo hai rok bo o jaga rwjaknai. Joto no hambai. Sir, last o kisa swngmung. Abo hai khe ADC haphang ni bwkhak tei EM song ni ba abo hai tamo hwnlai joto zonal chairman ba MDC song ni bagwi abo hai kaisa list a jaga tabuk bo nukya kha, abo rok khe olo rok rwjak nai. Belai swngmung kaham. Chwng agini website o nirok nai nai di, old website o chini zonal wise click khai hai khe tei mungsa details phai ya wng pai. Hingkhe tabok bo chini inauguration wngmani o website o bo kwrwi kho. Jodio chwng bono modify khainai, update khainai. Nwng nini joto no sai mano chini 587 ADC village tongo. Kintu bo zonal o kwlai abo sai maya kwbangma tong. Bo sub zonal ni under o tong, obo sai maya kwbangma tong. Hingkhe tabok o website ni bisingtwi chini zone ni jaga o click khai kha hingkhe aro atta zone phainai. Atta zone phai kha hingkhe West zone o click khai kha hingkhe West zone no koita sub zonal tong, abo sai manai. O sub zonal o Khumulwng sub zonal, nini Belbari sub zonal, nini Obicharan sub zonal, omo hai khe click khai phi kha hingkhe a jaga ni ADC village thung panai. Hingkhe o ADC village o nwng click khai kha hingkhe aro ni officer mane village secretary ba nini oro ni je kormochari chairman, chini tak chairman tongnai rok ni body abo bo sai manai, borok ni contact number bo sai manai. Hingkhe nwng klaisa khe chini chairman member nini secretary bai ni connect wngma ha. Jemon chini zonal ni bai bo chairman nwng click khai kha hingkhe zonal ni chairman oro list manai, chairman list ma hingkhe aro jaga boni contact number manai, email nanai, everything nwng manai. Jate public ni je somosya wng tongmani daiti no mane bo bai contact khaiwi swng manai. Tabuk chwng sai maya, kwbangma borok no nini West Zone ni chairman seba bo. Kwbangma saimai ya hing khe problem face khai tong phro hothat khe chini chairman no saimai ya. Hing khe tamo o website ni bisingtwi omo je nwng nangmani, nwng twmano nang, nwng agriculture department ni twi mane nini somoisa wngkha hing khe nwng agriculture department, chini department list tongnai aro. Agriculture department o click khai di, aro ni nini PO level ni officer phainai, nini zone wise bo jaga agriculture officer office tong. Tabok chini agriculture office boro boro tong chwng mane naituknani hing khe onek kosto nango. Kintu a jaga agriculture department tha hing khe nai agriculture o click khai di, boni pore office setup chwng nugwi nai. Bo location no office tong, office o nwng roni Gondasora, nini Gonganagar, jephano Ambassa, omo hai nwng click khai hing khe aro jaga bo officer details ma phinai. Omo hai khe thung department no nwng ICAT bo nwng manai, bo ICAT ni under o bo property tong nini folk music college hodi, museum hodi, everything manai hing khe nwng o college o folk music college thang kha hing khe o folk music college o soba principal tong, bwswk student abo bo update manai. Omo hai khe thung department no nwng detail. Miya 1st November o corresponding media rao Kahamthai para wo phai ye, akhe Hamsapara rifle camp wo pho no, Hamsapara ni brouh rao tuibi ye, aro brang ni problem rao no brang sa ye khnari ha, brang abo media rao ni dei yo, akhe brang kma sa nrao sasuh khna ye nai di. Abo thoimo rao khe sasung lai di. Bing kai. Lockdown skang wo, nrao town ni rao pho taoh wo, majama samung so. इनका कहना है कि अभी दूसरा काम तो इतना ज़्यादा नहीं मिलता है, क्योंकि लॉकडाउन है और ये जगह में इतना काम, रोज कामदारी वो नहीं मिलता है। सिर्फ अभी ज़्यादा काम मिलता है तो। Atura charpa, mungha khe mai ya, pho no chung leingpai ha, hing khe ada bu tha chau chau, ada bu muiya khuh pha chau, bol pha chau, ar khe ye chápaimo bai chung leingpai ha, rao ya, buya pho no khauktui khauktui ongpai ha. Akhe sorkari rao chung no jai khe ni ongthou. Are ya khe chung no pho no mairung dai ri ni ongthou chung no. Akhe nouhthai pho, nouhthai mai naima mungha jai kroi khosning chung no rang stao ye riyagmo. Taoh krung ye nouhthai pho jai khe riya ya khou. Hing khe chung bo nouhthai ni rang riyagmo pho, chung mphang pai ha, kma pai ha, ting pai ha, abo pho taoh bo mairung thaoh bo mo ni ching yo chung no phama chá ha. Mphang pho phama chá ha. Khe ye chung ne taoh wo le bukcha sing kha. Chung jugai ye tangma nai bumai ya.